Okay, long breathing. Breathe in, breathe out. Okay, let's start. Om Mitraya Namaha. Om Ravaye Namaha. Om Suryaya Namaha. Om Bhanave Namaha. Om Khagaya Namaha. Om Pushne Namaha. Om Hiranyagarbhaya Namaha. Om Marichaye Namaha. Om Adityaya Namaha. Om Savitre Namaha. Om Arkaya Namaha. Om Bhaskaraya Namaha. Om Mitraya Namaha. Om Ravaye Namaha. Om Suryaya Namaha. Om Bhanave Namaha. Om Khagaya Namaha. Om Pushne Namaha. Om Hiranyagarbhaya Namaha. Om Marichaye Namaha. Om Adityaya Namaha. Om Savitre Namaha. Om Arkaya Namaha. Om Bhaskaraya Namaha. Om Mitraya Namaha. Om Ravaye Namaha. Om Suryaya Namaha. Om Bhanave Namaha. Om Khagaya Namaha. Om Pushne Namaha. Om Hiranyagarbhaya Namaha. Om Marichaye Namaha. Om Adityaya Namaha. Om Savitre Namaha. Om Arkaya Namaha. Om Bhaskaraya Namaha. Om Mitraya Namaha. Om Ravaye Namaha. Om Suryaya Namaha. Om Bhanave Namaha. Om Khagaya Namaha. Om Pushne Namaha. Om Hiranyagarbhaya Namaha. Om Marichaye Namaha. Om Adityaya Namaha. Om Savitre Namaha. Om Arkaya Namaha. Om Bhaskaraya Namaha. Om Mitraya Namaha. Om Ravaye Namaha. Om Suryaya Namaha. Om Bhanave Namaha. Om Khagaya Namaha. Om Pushne Namaha. Om Hiranyagarbhaya Namaha. Om Marichaye Namaha.
ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मारीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ फ्रंट फॉरवर्ड बेंडिंग सर ముందుకు వంగి. ॐ सवित्रे नमः. ॐ अर्काय नमः. ॐ भास्कराय नमः. ॐ मित्राय नमः. ॐ रवये नमः. ॐ सूर्याय नमः. ॐ भानवे नमः. ॐ खगाय नमः. ॐ पूष्णे नमः. ॐ हिरण्यगर्भाय नमः. ॐ मारीचये नमः. ॐ आदित्याय नमः. ॐ सावित्रे नमः. ॐ अर्काय नमः. ॐ भास्कराय नमः. ॐ मित्राय नमः. ॐ रवये नमः. ॐ सूर्याय नमः. ॐ भानवे नमः. ॐ खगाय नमः. ॐ पूष्णे नमः. ॐ हिरण्यगर्भाय नमः. ॐ मारीचये नमः. ॐ आदित्याय नमः. ॐ सवित्रे नमः. ॐ अर्काय नमः. ॐ भास्कराय नमः. ॐ मित्राय नमः. ॐ रवये नमः. ॐ सूर्याय नमः. ॐ भानवे नमः. ॐ खगाय नमः. ॐ पूष्णे नमः. ॐ हिरण्यगर्भाय नमः. ॐ मारीचये नमः. ॐ आदित्याय नमः. ॐ सवित्रे नमः. ॐ अर्काय नमः. ॐ भास्कराय नमः. ॐ मित्राय नमः. ॐ रवये नमः. ॐ सूर्याय नमः. ॐ भानवे नमः. ॐ खगाय नमः. ॐ पूष्णे नमः. ॐ हिरण्यगर्भाय नमः. ॐ मारीचये नमः. ॐ आदित्याय नमः. ॐ सवित्रे नमः. ॐ अर्काय नमः. ॐ भास्कराय नमः.
ఓం మిత్రాయ నమః. ఓం రవయే నమః. ఓం సూర్యాయ నమః. ఓం భానవే నమః. ఓం ఖగాయ నమః. ఓం పూష్ణే నమః. ఓం హిరణ్యగర్భాయ నమః. ఓం మారీచయే నమః. ఓం ఆదిత్యాయ నమః. ఓం సవిత్రే నమః. ఓం అర్కాయ నమః. ఓం భాస్కరాయ నమః. 12th round, last round. ఓం మిత్రాయ నమః. ఓం రవయే నమః. ఓం సూర్యాయ నమః. ఓం భానవే నమః. ఓం ఖగాయ నమః. ఓం పూష్ణే నమః. ఓం హిరణ్యగర్భాయ నమః. ఓం మారీచయే నమః. ఓం ఆదిత్యాయ నమః. ఓం సవిత్రే నమః. ఓం అర్కాయ నమః. ఓం భాస్కరాయ నమః. ఇప్పుడు హాయిగా స్లోగా బ్రీతింగ్ చేయాలి.